frjálsu. Þú ert í fangelsi. Sem deildar formaður á Litla Hrauni er ég opinber starfsmaður. Þú ert morðingi á, svona, gangi 3A. Og hvenær ætlar þú að fara að sætta þig að sumum hlutum getur þú ekki breyst? Og bara að byrja að afplána dómiðinn. Ekki orðum það með, það kemur engum við hvernig ég klæði mig.